ang hatalo tong phane no tong phane chini maharaja na ya kong do kono joto ni sibi tong ba jana ani bu sai ha ya ang mitin tin la mo mai tinin bisi tinin bota ne ang mitin thang ni mo ani bu sai ni ba ang la mo mai ti pra mo tha so ani mo ko ni mo tin ni ro ni ya kha wa ya sa wo na tha ani mo ko ni mo Niro mangna ta kai bai jadi. Niro na hatalo tong ipana ang ya koro niro na. Unai to ani besai na ang bai ke to bai ke to na oke ke bukere basa tere bosar koro to mai ki bukati hayang ke ang bai ke ta niro na ang ya ko gawo hatalo tong pun ang kun maharaja na kun niro na ti pramo tha to ang ya ko hatalo tong ang niro tai ko sa bari ani bu sai ta bu mong ka mongol ho ani bu mong ka ko niro na ya ko ro hatalo tong ang ya ko niro na ku ti pramo